King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ding kekatamu pung misteryos a pigunaman, yapin ding misteryos king ligaya. Ing mumunang misteryos king ligaya, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryos king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu kareng apostol at king Nuan a Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Virgen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, at mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, antimong Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anting oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumung mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keni tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi apaituliran labang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria. Tuldan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu naman Jesucristong Ginu mi. Amen. Para king kapagnasan ning Santo Papa Francisco. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni anti ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasikitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kekatamu ya pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jemar Nico Cunanan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Jenny Kiambao, a manuknangan Lagundi, Mexico, Pampanga, makasadyang kasal king December 11, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Tala king panalangin tamu, ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Añonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto Encinia Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Jomar Romero, Mr. and Mrs. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Ellie and Lady family, Randy Abad, Pelia Lynn Ino, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Miss Ria Cruz, Mark Manabat, Irene Kim, Maria Santiago, Maria Cirilia, Therese Evaristo, and classmates, Mark Nico San Pedro. Para king birthday da ri Thea Maristel Pacheco, king kayang 29th birthday, at Sharon Nicdao. Para king quick recovery nang Rene Santos. Para king complete healing nang JR Soto. Kapigaganakan at panalangin para karing kaladua da ring kapatad tamung meyaun na bie, lalung-lalu na di Roberto Mendoza king kayang 9th death anniversary, at Diosdado Macapagal. Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Mirna, Pedro, Gavino, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Reina, Virginia, Juan, Gloria, Rogelio, Diosdado, Rosalia, Emmanuel, Juana, Jeremias, Wilfredo, Pio Quinto, Valentina, Dominga, Francisco, Eduardo, Mariano, Yolanda, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Anting metung a pamilyang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia king 33 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Malapit tana king kapupusan. At ing kapupusan magdalang ligalig, takut king balang metung kekatamu. Dapot ing mayap a balita, sasabian na kekatamu, magpakatatag at manalig tamu king Ginu. Ya ing manari king sabla. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, paniwalan mi king dintang kamu para kekami, ing pake ra kapayapan, e takut. Papanatilian mu keng makabuklat a mata karing tanda ning alang patanat a panyatang nang Jesus a Anak mu. Saupan mu keng alang pagal mitagulaling king kekeng sarili king panyulung na ning kayarian busal mi, kapamilatan pamananggap mi king tangka mung kapayapan at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Malakias. Daratang ne ing aldo nung kapilan ding taung mapagmatas at marawak, masilab lang kalupa ning ari, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. King aldong ita, masilab la, at alang mitagan metung man karela. Dapot ikayung matakut kanaku, ing upaya ning pamagligtas ku, sunlag ya kekayu, anti ing aldo, at dinan na kayung kapaldanan ning sala na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu daratang ya, ban pamahalan ing yatu, agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya, ban pamahalan ing yatu, agpang king katuliran. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tsupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu a Ari tamu. Ing Ginu daratang ya, ban pamahalan ing yatu, agpang king katuliran. Malingongo ka, o dayat malat, pati na ing sablang atyu keka. Dalit ka, o yatu, kambe ring manuknangan keka. Ikayung sablang kabundukan, miyabe-yabe kayung matulang dalit. Ing Ginu daratang ya, ban pamahalan ing yatu, agpang king katuliran. King arapan ning Ginu, uling daratang ya, ban yatu keya yang pamahalan. At ukuman ding tau kambe ning katuliran, at keya lan pamangabiran. Ing Ginu daratang ya, ban pamahalan ing yatu, agpang king katuliran. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Masalang balu yu king sukat yung pakiapusan ing dapat mi. E kami menatiling alang obra inyang atyu keken. E kami tinanggap nanuman kekayu a e mi beyaran. Aldo't bengi megobra kami, ban e ke maging pabayat kenuman kekayu. Depatan mi iti, e uling ala kaming matulid manayang kasaupan kekayu, nune ban dinan da kayung mayap a alimbawa. Inyang kayabe yu ke pa ken, iti yang masipit ming penabilin. E ye pakanan ing ninumang e bisang magobra. Abanggit mi iti uling abalitan mi, king ating mapilan kekayu a magtamad, at alang daraptan, nune mu ing makialam king pamibie-bie da ring aliwa. King lagyu ning Ginung Jesucristo, yuyutus mi at pakisabing mayap kareting tau, king manintunan la sana at mibie-bie masalese. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Iyangat yu ring buntuk yu at lawen, Ing kaligtasan yu malapit na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan karela ing sintingan ning templo, ing sintingan a babie da ring marmol at ding pagkalub a inain da ring tau. Inya sinabi nang Jesus, "Karing akakit yung den, datang ing panaun, metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu. Mangalasak la ngan king gabun." Ngarang mengutang kang Jesus, "Maestro, kapilan mapalyari iti? At nanu ing palatandanan king pangatupad na niti?" Pekibat na, "Mingat kayu at e yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabing, 'Aku i Kristo.' At ing panaun dinatang na. E kayu pailigalig nung makabalita kayung gera at rebolusyun. Kailangan king mapalyari la pa mu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan dinatang na." At ngana pa karela, "Lusuban ne ning metung a bansa ing kalupa nang bansa, at lumaban ya ing metung a kayarian king kalupa nang kayarian. Mika mangasikanayon, danup, at salut king miyayaliwang lugal. At ating lunto makapangilabut a bage at mangaragul a tanda a manibat banua. Dapot bayu malyari iting sabla, panda-kapanda kayu at ligaligan. Idala ra kayu karing sinagoga ban litisan at ipasukul. King uli ku, iyarap da kayu karing ari at karing gobernador. Iti ing maging masanting yung pamikatagun ban munye patutu tungkul kanaku. Ipanatag yu ing lub yu. E kayu paibalisa isip nung makananu yung ipagdepensa ing kekayung sarili. Uling aku, dinan da kayung kabiasnan at amanu, a e na agyung labanan o tutulan ning ninuman karing kekayung kasalang. Agyang ding pengari yu, kapatad, kamag-anak at kakaluguran, ipanganyaya ra kayu. Ipapate ra la ring mapilan kekayu. Dapot metung man king buak yu alang mabating. Magpakatatag kayu. Uling king kekayung kapibabatan, karin yu kamtan ing kaligtasan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning. Kamusta pu? Atin kung kutang kekayu. Siguru balu ye ini. Atin pung metung a sikat a kakanta kada ating videoke, ne pu. Nung balu ye, isundu ye ne. And now, sintunadu la pa mu, ha? Ulitan ke, sikan ye. And now, aku ata sintunadu ne. And now the end is near. Malapit na ing kapupusan, ngatang sasabi. Anya pin pu, ining kekatang kapagmasusyan o ining balamu tema na o ining timpla na ning kekatang kapagmasusyan ngeni kasi atyu tana pu king 33 Domingo na ning karaniwan a panahun. And we're about to end another liturgical year. Keng pung tutuking Domingo, pagmasusyan ta ning kawakasan. Ya pin pu ing Christ the King, o ing kapagmasusyan king Kristong Hari. Pota pung mirarasing makanyan, potang daratang ing kapupusan, medyu magdalang takut, magdalang nerbyos keka, uling ing kapupusan, ing kayarian, ing katataulian, neng kai datang keka itang, o makananu kanyan, nga mu, o ita ing kutang, ne pu. Potang alimbawa, kauli mu kanyan, nang gawan yu, lalu na rin kekatang ima, manese la. Buklat ding lula na nabias. Kabuklat na, ala na pala. And now the end is near ne. Nanung sabian mu? Ay, Ginu ku, nga mu, mula ika keng kalendaryu. Oy, kalambat na pa ning sweldo, kaya pang tutuking Domingo, nga mu. The end is near, makananu ka kanyan. Medyu maligalig kang bagya, mangatakutan ka. Yaku pu, potang payandar ku ne ing Vanessa. Lali Vanessa. Opu, itang kekatang saken ketsa. Click nga mu. Panayang ke rugung magtas itang fuel. E magtas. E, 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 nganya karin. Pinandit sulu ne. Ginu ku, ngaku, kumwalta ne naman ing Petron kanaku kanini, ngaku. Bakit? O, pagasolina na ka na naman, e ne pu dusuldit. Ala, at na pa mu king kamal, Ginu ku. Anya medyu maligalig kang bagya. Karen pung estudyante tamu, neng kai daratang mu naman yan, the end is near. Potang sabian na keka, o, you submit your projects on Monday. Bukas na ita. Aro, Ginu ku, nga mu. O, submit ye ing assignment yu, bukas na, ngana. Makananu me ngarian? Kabang mag-exam ka, sabian na keka, last 1 minute. Ginu ku, makapilan ku pa mu nga sasagut. Last 1 minute na. The end is near. And so I face. O, talaga tono reni. Ali, bibiru ku mu pu. The final curtain. Arapan taya kasi, bisa ka te bisa e. E nya kabud dumalan at e nya kabud magwakas, nune kailangan meng harapan. O, yan pu ing sasabian na kekatamu ning ebanghelyu tamu ngeni. Pero ing mayap nang balita ning Ginu kekatamu, yapin itang aliwa mu itamung marap kaniti. Nganang sasabi, atin yang atlung paganaka kekatamu. Mumunan dili, nganang sasabi, mingat kayu at e yu paburen ning linlangan na kayu ning ninuman. Linlangan na kayu, e ka pailinlang. Do not be deceived. Dakal a sumabi, nganang sasabi, aku ing Kristo, pero aliwa man pala ya. Aliwa naman yang tune magligtas keka. Aliwa naman yang tune mangabus keka. Paburen na ka mu bandang tauli, uling ing tune Kristo e na ka paburen angga king katataulian. Iligtas na ka't ikabus na ka. Nanu pang sasabian na? E kayu pailigalig, nganang sasabi, kasi dakal ko damdaman, mikagera, mikadanup, ngana. Ops, ops, nga mu. Ukraine and Russia, ne? Ing gera ngeni, maragul neng maragul a epektu, e mu kekatamu nune mabilug a yatu. Mesakit nang mesakit ing bie. Itamu pu, atin na kang masalese kabiayan, magkasakit ka pa. Try to imagine, o retang aliwa, detang magkakasakit keng kabiayan, o di lakwas nung magkakasakit ngeni. Danup, ne pu, dakal na pu kanung daranup ngeni. Aliwa pa yan ing amanwa ning Apung Ginu, atamu sumabi. Sabian da pa reng aliwa, miyayaliwang kalamidad king bie. Sabi ku pin pu kekayu, nyang anak kung gaya signal number 3, ot ngeni atin nang 4, atin nang 5. Ne? Atin na. Wa. Atin na. Atin nang signal number 5. Yan pu, makatakut la. Ot kanita sung minuran, minuran, binagyu, linabas ya mu. medyo masalese ta pa naman, mengasira ing mapilan a tanaman, pero ngeni, akit mu, mika-landslide ngana, mikayalbug ngana, at nanu la pa ring miyayaliwang kalamidad a malilyari kekatamu. O ini na kaya? Op, sabi ning Apung Ginu, e ka pailigalig, e ka mitatakutan ngana. At nanu pa ing katataulian sinabi na? Magpakatatag kayu. Magpakatatag kayu. King katatagan na ning kekong lub, kanita kayu manatili. Uli nganang sinabi, king kekayung kapibabatan karin yu kamtan ing kaligtasan. O ini ing paganakan na ning Apung Ginu kekatamu, na magpakatatag tamu uling e ka dapat mitakutan, e ka dapat manganerbyusan, uling ngana, agyang metung mung buak king kekang buntuk, e matagin. Dinan na kang ipagdepensa ing sarili mu. E mu na kailangan misip pa makananu me kanung depensa ning sarili mu, dinan na kang kabiasnan, dinan na kang amanu, na ding kekang kalaban ngana, a e ra man aisip, e ra asambut iti. Nanu ing buri nang sabian? What is the summary of all this? Nanu ing buud na ning sasabian na ning Apung Ginu? Mengari mu ing sasabian na kasi, aliwa naman ikong manari. Aliwa ing milisya-lisyang planeta. Aliwa ing kalamidad ing manari. Aliwa ding mismung pamilya yu ing manari. Ninu kanung manari? Ya. I Kristo yang manari kaniti. Kaluguran kung kapatad, e wari pu, potang magmisa tamu, potang ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan, ngaku sasabi, na ing pakibat yu, i Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. So, nung e pa dintang, aliwa pa ing kawakasan yan. Nung e pa kawakasan, e pa dintang i Kristo. Metung ya yan, ne pu. Anya i Kristo, ya ing manari king sabla. At nung yang manari, ala kang pikakarugan, ala kang pitatakutan. At tatandanan ku pu, when I was young, anyang pung elementary ku pa, at nakarakal a gagawan a assignments, ne pu. Talagang petuturunan na kung maku, antabayanan na ku angga ketang bengi na, lugub ku pa kabukasan. E ku kalingwan nganang maku kaku, sige na, matudtud na ka. Aku nang manari. E ka matudtud manyaman. Ima ya nang sinabi kekang aku nang manari. Mipanatag ka lub uling balu mu, e na ka paburen. Bandang tauli, safe ka kabukasan. Kabukasan mu, true enough, akit me, masalese la ring gamit mu, meyari ya ing kekang assignment. Yan pu, magpasku na naman. Andat na mu, pota pung grade 5, grade 6, e wari pu ing metung kareng gagawan tamung project, parul, ngara. Gawa na kamu parul, e ne pu. O neng aku pu, medyu maina kung bagya keng arts mu naman. Anya pin, potang gagawa mu ne, e pa mu rin mayari, deadline na bukas. Nganang tatang ku, sige na, takuan me ken, aku nang bala, arian ke yan. Mayari ya pin naman. Mipanatag ka lub. Uling balu mu, apagkatiwalan me, apanaligan me, at e na ka ibiling palsu, e na ka ibili alanganin ning kekang pengari. Makanyan ya mu waring Dios kekatamu. Potang atsu tamu karening kabilyan a balamu kapukasan na, balamu mangatakutan ta na karing miyayaliwang kapalyarian, sabian na kekatamu, e ka migaganaka, akung manari king sabla. At nung yang manari, masalese ya pu. Nung itang manari, mayari ta balat. Ne? So itang menari, siguradu, mayari ta balat, ne pu. Nya nung isundu taya itang kanta tamu, "And now, the end is near," ngana, forward. Ngana, me-forward ya. "And did it my." O, lemo. O, itang mali karin. "And did it my way." Anya nung my way ya, barilan da ka. Panyaksakan da ka, kalwal mu, ne pu. Mipariwara ka sung my way ya. Siguru pu, paltan taya Sorry keng composer, ne pu. Pero paltan tayang bagya, and did it his way. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, maklukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan ta king Ginu ing itimawa no ring sablang balayan, king eganaganang takut at panganib, at ngatangan pung manalangin, Ginu, iligtas mu kami. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing uwad a propetang mililili kareng karelang sarili, alipat ning karelang sigasig, lilili da la reng tutuki karela, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing gera, pilatan da ring bansa at king anggang sigalutan. Ibat king kabilugan a yatung labanan at sandatang nuclear. Ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat karing kalamidad a makamate kareng tau, ibat kareng ayun, albug, lahar, at salut. Ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king danup at malnutrisyun, king keyelang dang pansin ding ating labis-labis, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamananggi ming marap kareng panganib ning kasalpantayanan, pauli ning takut ming maligalig, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king keyelang kapanintunan, keyelang palad, at ustisya, at e matampang pamikasundu, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, lalu na karetang ala na makaganaka karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pagnasan mu kaming maging malaya, saupan mu kaming dumalan karing tula na at kasakitan ning bie, king mitmung kapanaligan keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginung Dios, deti sanang ain a yayampang mi pasulungan deng lugud mi keka, at idala ra kami king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan tayu ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekaming metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag ming mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras kami king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Dios kang mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu. Ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. King katahimikan kekatamu la pung ganakan at ipanalangin ding maldang kaladua, lakwas na ring daraun tamu kaniting ala-alay at ding malapit kekatamu. Aduan mi pu, O malugud at mapamakalulung Ibpa, ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, sumulung ke sana king lugud kapamilatan ning Eukaristiyang pigmasusyan mi king kapigaganakan kang Kristo Jesus a Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Isan pa pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding maldang kaladua lakwas na dening kaladuang daraun ning parokya king ala-alay. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tang meyangu na bie at ding kaladuang dinaun na ning parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing dupun da ring banal. Tairan no sa ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana't mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas de Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai't lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, o Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra reting daraun tamu kareting ala-alay at ing kaladua ring sablang tapat a mekona, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ginu, karing kekeng meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Lukluk ta pu saglit. Kapabaluan pu, bukas pu Lunis, November 14, agkatan da kayu pung makisanmetung ban kekatamu yang pagmasusyan ing misa parangal karing maindu at itang alas 7 na ning abak, bayu la miyatad king Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, itang alas 9 na ning abak. Pota pu, mikamanyanita tamu itang alas 10 na ning bengi. King pung daratang a November 20, aldo Domingo, pagmasusyan taya ing solemnidad ning Kristong Ari. Mika-Triduum Mass tamu pu, magumpisa yang November 17, Thursday, angga ya pung November 19, Saturday. Mika-novena at Hora Santa tamu pu, itang alas 4:30 ning gatpanapun, at tuki ya ing banal a misa. Ita naman pung Sabadu, magumpisa ya pung alas 6 ning abak ing novena, Hora Santa, at kayari yapin pu ing banal a misa itang alas 7 na ning abak. Malugud da kayu pung agkatan ding Couples for Christ king karelang Christian Life Program a maganap keti king Good Shepherd Parish Hall king November 20, Sunday, itang alas 9 na ning abak. Dakal pung salamat. And now, sinagli pu pabulan, lem mu na, the end is near na naman keng kekatamu pung bisita, kareng bisita tamu ing Santo Cristo del Perdon at ing Virgen de los Remedios. Uli na pu ning last day na ngeni, e ne pu misara ing pisamban, angga na pu bukas. Maglaliwa la pung pamagrosaryo, magumpisa pu potang benging kaybat na ning tauling misa, at angga na pu ketang atin yang manyanita, salubung nang tane pu ing kabukasan, at alas 7 na pu ning abak, yapin na ing katataulian a misa para karela, keni pu king parokya tamu. Balu ku pu ating obra bukas, pero retang libre sana, nung malyari ta pung makapakiabe ing alas 7 na ning abak. Kayari na pu ning misa, painawa mung bagya, idurut ya pa pu king mabilug a resettlement, kareni pung perimeters, kaybat keni Baryo Bulaon, ne pu, bayu taya pu idiretsu king parokya na ning Dolores. Deta pung bisang manatad, kanya-kanya tamu pung saken. Pero nung atin kayu pung saken, na makiabe kayu bukas, nung malyari pu sana, i-register yu la kekami, ne pu. Kang Mister Escoto, atsu ya pu keta, ampo i Brother Natu David. Ay, nag-serve ya pu nanding abak ing Vice President tamu, ne pu. So, karela kayu pu mag-register, bang kanita, people from Dolores will acknowledge na bisita tamu. Atin tamu pu, identify tamu through the numbers ampo retang Good Shepherd Parish a makakabit kareng windshield da reng kekatang saken, ne pu. This will be for tomorrow. Sana pu makapag-attend kayu keng misa, o nung ali man sana, detang kekayung tarpaulins, pangabit ketang masanting a pangalugar a mayakit la, bang ta potang dumalan ya pu ing Birhen, makatalaga la pu, ne pu. Kaybat metung pa, itang binanggit da nandin, balamu kulang itang kekatang announcement, mag-Triduum tamu from Thursday, Friday, and Saturday. Pero itang kafiesta na, ing celebration tamu will be very, very early. Nung bisa kayu pung mag-attend, it will be at 5 o'clock in the morning, ne pu. Mika-prosesyon ya ing Santisimo Sacramento, pero e pu malaut. Keni mu, lumual ya, dumurut ya mu pu kening oval, ketang inside karin, nung nukarin pu ing pipag-joggingan. Karin ya mu. At mika-apat o atlung kubul, atlu, apat. Basta pu ating kubul karin, at karin pu manalangin tamu anting metung a parokya. Panimunan de pu reng kapatad tamung EMDC. Kayabe ra pu deng LCG, den pung Knights of the Blessed Sacrament, pu reng apostolado ning panalangin. Open ya pu para kekatamu ngan. Sana pu makapag-attend tamu. That will be the last celebration for this liturgical year, the Feast of Christ the King. For this year, parokyal ya pu. Next year, nung e ku magkamali, archdiocesan ya. The following year, vicariate ya. So, itang magbalik yang parokyal, mekadaliwa na pu yaku ing pari yu. Nya pin pu, sana, keng daratang a Domingo, makapagmie tang oras, alas 5 ne pu ning ganing aldo, ing limbud ning Santisimo, keni king kilub na ning Oval. Ne? O, sige, talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing himno opisyal. Sikan tamu. Iligtas mu ke ti kabus king sablang Maligayang Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Nuan a Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Abang mabie ku, purian ya at samban.